Xizir, Anadolîye de ke çutir anê ra zon, Tuncelîye de kî hen yeno ra zon. Taê dey ra vanê Nebî, taê dey ra vanê Elî yo. Kuno hurendîya kokim û fiqaru fetelîno. Kamo ke tenge der o, vozeno, dest erzeno ey. Can senik o. Sarê Tuncelîye vanê ke, Tuncelîye de her ca de reça Xizir esta. Name Xizir ra roze cenê, qirvano sare birnenê. Dewres Miliz devdevê 170, 200 serr ra eve wes vîyo. Çike ju lawika Tuncelîye de name dey vêreno ra. A lawike 150, 200 serr ra ave vajîya. Tuncelîye de name Dewreş Miliz ra dewe esta. A dewe de oncîya aşîra Milizû nîsena ro. Mezela dey kî oncîya dewa Milû der a. Vanê ke Xizir ve Dewres Milij ra misayîv bîyê. Taê waxtu jumîn de bîyê meyman, jumîn dîyo. Rozêk cao ke Çemê Munzur û Çemê Harçîk reseno pê, uza jumîn dîyo. Uza hurdmena kotê sema, bîyê goerçîn, pere ra şîyê. A rî ra uza ra vato Golê Xizir. Taê kî vanê ke Xizir ve Munzur ra heredîyaye vîyê. Ame uza bîyê hast. A rî ra uza ra vato Golê Xizir. Dêma yî kî wertê ho de gegane heredînê. Ma ewro kotîme ra rae, some Golê Xizir. Hem Xizir sima rê dame naskerdene, hem Dewres Milij sero qesey keme. Ewro reça na hurdîmîne rameme. Program ma Verva Tîj ra ma ve xêr. Ewro Tuncelîye de zov zu ca ra yeme dustê sima. Na hetê mi de sima kî vînenê, xuwe yena. Na xuwe Çimê Munzur Bavay ra yena. Pirdo ke sero sono, pirdê Mamikî yo, Xarpêt yo. Sar uza ra sono Xarpêt, yeno. Na hetê mi de sima kî nika vînenê, xuwa ke na het ra yena, xuwa Pulemurîye ra. A xuwe ra vanê xuwa Harçik. A xuwe cor ra yena, na xuwe na het ra yena, hurdmena yîta resenê pê, sonê Xarpêt de Kevan Barajî. Cao ke nika ma teyrime, tara vanê Golê Xizir. Vajîno ke Tuncelîye de namê Xizir ra xeylê cay estê. Pirdê Xizir, Gavanê Xizir, Linga Xizir, Bonê Xizir. Tuncelîye de çixa ke gol estê, rêça Xizir pa esta. Jû kî vanê ke Xizirê Pirdê Sur, Xizirê Xozat, Xizirê Koyê Sêr, Xizirê Bonê Tosnîye. Ya yê her cay jû Xizirê ho esto, ya kî Xizir her ca der o. Honde cau de namê dey anê ra zon. Sarê Tuncelîye jû rê ke duayî kerd, vanê ke Xizir destê to de bijêro. Xizir to dest û pay ra nêkero. Jû rê ke zot day, vanê ke Xizir to ma ra bijêro. Xizir kamo ke tenge de resto dîne. Kamo ke tenge der o, veng do, vengê dîne heşîyo pê. Vanê ke rozê aşîra Balavanu ra Çolaxê Alîyê Hesên şîyo Golê Baxire. Çutir ke bîyo, ostorê dey şîyo zerrê gol. Yîyê ke uza rê veng do. Çike ama nîyado ke Çolaxê Alîyê Hesên eve ostoro ho ra gol de bîyo vînd şîyo. Îsono ke uza bervê, jivê, qirvan sare birnê, duayî kerdê. Reyêk nîyado ke Çolaxê Alîyê Hesên eve ostorê ho ra gol ra vejîyo. Dey ra pers kerdo, vato, to kata şîya? Ey vato ke, mi caê de şûne Bonê Sipe. Çever bî ra, koto zere. Jû kokimo de herdîso derg, sare ra puşîya kewîye, hao zere de roniştao. Ey emir da mordemunê ho, mi rê qewa de ardene. Mi qewa ho simite. Çimê ho kerd ra ke îta rune. Tuncelîye de tae vanê ke Xizir Cevrayîl o, tae kî vanê ke Nebî yo. Namê to çi va o? Namê mi Seymo de, ez Kuresiz o. Soy ismim Yıldız va mi. Ma çê Mamed Qerî yîme, çê Mursa Dewrêş ra yîme. Xizir Dersim de çut ena ra zo dede, Xizir kam o? Valla kamîya Xizir, ma vame ke Xizir ma ra gore, vame ke görevê Cebraîl Xizir der o, sarê Dêsim ra gore. Xizir Cebraîl o. Cebraîlê ma o vame. Duaunê xo de kî vame ke Xizir to de olvoz bo. Duzgin bojîyê to bijêro, Xizir to de olvoz bo. Xizir kam o? Tira tara vato Golê Xizir. Xizir kam o? Xizir Nebî yo. Sir kerametê dey devamlı estê. Kot ke vêna dey do, sata tenge de resto. Ebedî yo. Sonsuz, efendim, ab-ı hayat werda, o ab-ı hayat werda sonsuz olarak Xizir o, namê ho Xizir ölümsüz o. Kam beno bivo. Vatîsê sarê Tuncelîye ra gore Xizir her ca de hazir û nazir o. Sare kam ke bela der o, reseno ordimê dîne. No, Tuncelîye de kilamû de kî yeno ra zon. Kilama jûye de vanê ke, Birese ya Xizir, zimiston o, bad û xedev o. Dar û ber ra fetelîno, vano kam tenge der o. Name cansenik Xizir o. Birese ya Xizir, veng dame, ameyme pêser. Pêro vinetîme to ser. Verê ostorê qirrî biçarne ma ser. Birese ya cansenik Xizir. Kotî menda ya Xizir? Birese ya Xizir. Name hu Xiziro Xeylas o. Name hu Xiziro Elyas o. Name jû kî Xiziro Nevî yo. Cansenik o, her ca de reseno. Yîta ra ça vato Golê Xizir? Golê Xizir de se bîyo? Aye Ap Xidir ma rê qesey bikero. Namê tu çi vo? Xidir o. Kot nîsena ro? Kamcî dewe de nîsena ro? Xaçik de nîson ro. Kamcî aşîre ra wa? Meliz o. Beliz o, Beliz o. Yok hocam, vallahi. Milet jêde çinay rê yeno îta? Îta Golê Xizirî yo, îta waxt mekanê kalikê mi îta bîyo. Verê jû ey veyndo Haq îta. Kalikê tu kam o? Dewreso Miliz o. Dewres Miliz na ra çond serr ave wes vîyo, key merdo, zonena? 100 serr, 100 serra xo, 200 serra esta, belkî 200 serra esta merdena xo. 200 esto, 150 esto, ha. Rew şîyo. Bîle ka, nîya, kalikê mi hona pî, o pî cunu bîyo, merdo qa, î ha, se bîyo tam, 200 serra esta, 200. Îta se kerdo ke ta vato Golê Xizir? Îta pîya vato Xizir yeno. Ey waxtê aşîrî bîyo, amî ser vato Xizir na çarsemî, nî çarsemîna Xizir yeno. Kam vato? Dewresê Miliz vato. Vato yeno, nîyado ke jûyê feqîrê terkî esto ermê o ser yeno na haqve virîn. Esto ermê o ser yeno, tabî nîyado îsonê tey yo, nas nê, yanî nas vato yê tey yo, nêzonenê. Vato feqîr o. Seke yeno, dewres ver be şono, ano zerre, nîsazneno, no mu ano, no wenê. Dewres ve deya pîya benê tewer. Benê tewer, hon nîya kenê ke bî çewtê gorgeçînî na ewk ser ra fetelîyey. Yanî perrenê ra hurdêmina. Perna yenê naza wertê çêm de keleke ser o nîşenê ro, wertê çêm de. Keleke ser o enî, yanî ser, milet naver bovera qirbanlı cûno pêro halekî sonê, berbenê, pêro jîvenê. Keleke ra pey cû yeno, yeno sono çê. Onîno lacê xo yeno xo şîviro erzeno. Vano hiç perrona, şîviro erzeno, qorê o sikîno, uza hard de maneno. Kes nêvano. Sonde yenê pîrê dare de vindenê, vanê ça vano. Nika sa vano Xizir mi ra nêvato. Ma aşîr vanê amo dewrêş ma ra nêvato. Vano ke amo, nika sima sa vanê Xizir ra. Çi vanê ma mi ra vazê, sima ra van. O ve Xizir ra yê qerarî pîya, yê qerar bî. Pîya fetelî. Misayîvî yanî. Pîya misayîvî, pîya fetelî. Golê Xizir ser o rîvayeto de bîn esto. A rîvayet de name Munzur û Xizir ra pîya vêreno ra. Vanê ke Munzur Bava ve Xizir ra rozê jûmin ra heredîyê. Peyê coy yîta ame hure. Coka yîta ra vanê Golê Xizir. Ça heredîyê, çutir ame hure, yîta kes nêzoneno. Nîyajî ma bi xêr. Xêr be selamet. Wazon ke tu nas biker, namê tu çi vo? Namê mi Kibar Yoldaş. Nîyajî Kibar, çond serr der a? Ez ha kot, wî, ez ha kot 65î. Ez, yasê mi xeylê esto. Kamcî serr ra wa? Ez Karsanunê Hakis ra wo. Hakis ra yena ta ya kî ta nîsena ro? Ta nîsen ro. Ez bi xo Hakis ra, ma û pîyê mi Hakis de bî. Nika pêran bar kerdo şî Ostomol. Ha. Kes ta çin o. Tay ra çinay rê vanê Golê Xizir? Tay ra vanê Golê Teto, qirbanê yenê hîbavet kenê, yenê çilû fînê ra ci, yenê qirbanû kenê, yenê minete kenê, vanê Haqo, gencê azê ma bixelesne ha. Tu ke sodir usa ra, hona ke tîj nêesto, tu çut dua kena? Van Haq, en ma çutir dua ken. Ha, çimê ma Haq, Haq cêrik der cîranê ma der o. Van Haq der cîranê ma bixelesne. Di domonê min, înek be xatirê hurdînê xo san. Ha, ha. Namê Xizir ra çut dua kena? Namê Xizir ra kî dua ken, namê Mihemedî ra kî dua ken, namê her çî ra kî ez dua ken. Ha. Namê Xizir ra senê dua kena? Ma jûye vaz ala, se kena? Ne, ma nî wî, ma senê wî ya. Van Xizir ti azê homete xelesne, azê ma kî pira bixelesne. Ha, ha. Zöv? Ma zöv ken wî ya, zöv ken to nêzon. Ma mo pî xo ra to nîrîyo ke ma kî vajme. Peki, lo min o tu da sa? Wî lê teq da sa. Qadayê to bijî. Xatir ve to. Sodir o, sodir o, gece ta sodirî veng da. Sodir o, sodir o, gece ta sodirî veng da. Sevda kalikê mi ra ama, ma ke sew bidela. Sevda kalikê mi ra ama, ma no sew bidela. Talib yelê ma tertan der o, roze sewerte talibo yelê ma. Eşo kewto vay tersa, eşo kewto vay tersa, ewladê hêzî dormê mi birna, ewladê hêzî dormê ro mi birna. Nê feqîrê korê kokim vay bozda, nê korê kokim heqo vay bozda. Sarê Tuncelîye ra gore Xizir wayîrê dîn o. Dîne rê wayîren keno. Serre de rê yeno dîyarê dîne. Xizir her serr hesavo newe ra asma zimistonîya wertîye de yeno. Na asme ra vanê asma Xizir, ya kî vanê Xeylas. 40 roj Xizir Tuncelîye de wertê aşîrû ra fetelîno. Her hefte sono beno meymanê jû aşîre. 12 asmo ra 40 roze Xizirî vasm kerda. O 40 roze roza Xizirî ya. Yanî roza Xizirî, o roza Xizirî, îşte Gaxan ra tenê teve başlamış keno. Hata 9 serê serre, 9 Mart. Nika her zu 9 Mart rê çîyê vano ama ma de serê serr o. Ser binê serr o. Rê vajî, îşte o rozê Xizirî zî kî içerlîya dey esta. Yanî nasıl îcraatê xo çik o, qurbanê xo nasıldır, çitur o, çitur vad kenê, çitur kenê weyî, o kî ayrî yo. Ê her kokim kî zono, çike her kes zono. Qurbanê Xizir nasıl wadnenê, çond roj kenê weyî, çitur nazlî yo. Qurban uza de esto. Qurbanê Xizir. Xizir ke şî kot, uza namê dey ra hîrê roj roze cênê. Na roze, roze Xizirî yo. Sar na roze de dey rê minetu keno, dîlegu wazeno. Vanê ke Tuncelîye de domonê aşîra Suru coka lîskê hu surê rindek ê. Çike roze Xizir de geka dîno Xizir rê minete kerda. Vato ke neslê ma rindek vo. Roze ke qedîya, qirvano sare birnenê. Qirvanê Xizir rew ra belû bîyaye wo. Kamo ke roze Xizir de qirvanê ho esto, hata roze rind qaytê a qirvanê ho beno. Roze Xizir de jü kî qawite pozenê. Na qawite qawita Xizirî ya. Wayîrê çêyî qawita Xizir çê de jü ca de nano ro. Sewa yenî minete kenê ke Xizir bêro çê dîne. Sodir ke wuşt ra, virende qawite de nîyadanê. Hala Xizir amo, nîyamo? Eke amo, qawite de reça ostorê dey, reça pêçikunê dey esta. Kamo ke na reçe dîye, qirvano de bîn sare birneno. Penîya rojî de cem cêrîno. Cem ke cêrîya, jar vejînê. Yîta roze Xizir de, tu vake roze Xizir pêcênê. Roze Xizir de se kenê? Çond roj roze pêcênê? Hîrê roj roze Xizir cêno, zu ke cad keno, zu ke murad keno. Ama her yene, her aşirete veyahut her ca, değişik yerlerde cemê Xizir cênê de, cemê misayivên cênê de, cemê îqrar cênê de, jaru vezenê. O asma 40 roze o surek. Surek Xizirî yo. Ez muyino zungirano, waxtê cem û cematano. Ti dîdarekê cem vênê, Xizirê ma ser o mîmano. O Xizirê xerîbano, o wayîrê bêkesano. Vano ma rê carê dad dano. Kam ke pîrê xo nas nêkeno, ra wela xo rew sas keno. Kam ke pîrê xo nas nêkeno, soxnîya xo de lew las beno. Ya Xizirê serê deyrayî, ti wayîrê puk û vayî. Ti ra wela rayverê Musayî, ti sar û heydar. Ewro hona roze Xizir Tuncelîye de cêrîno. Sarê Tuncelîye her sewa yenî sonê Golê Xizir, uza minetu kenê, çilu fînê ra ci. Çinay ro na ta ra vato Golê Xizir? Ta se kenê? Îta Golê Xizir o. Ta yene ve yene some çilino owk fîme ra ci. Efendim, milet yeno îta, ma beme qurbanî keme. Hata ara sıra some uza cemik ceme. Gola Xizir o. Îta Xizir devamlı ma Alevî rê, devamlı ma vênda dey dame, sata tenge rê ma rê reseno. Hata nika ma silê ho devamlı fîme ra ci. Yanî zaman zaman roza yenî îta silê fînî ra ci, milet vano î senî silê uza kune ra ci. Vanê Xizir rozê jû îlaz virasto. Vato ke, îson na îlaz bisimê, omrê ho derg vo. Îlazo ke virasto do qilencike. Qilencike ra vato ke, na îlaz bere berze îsonû ser. Bipisqne ke yî kokim nêvê, rew nêmirê. Qilencike îlaz cena yena, serê merx de nîsena. Îlaz virende sanena sarê ho ro. Îlaz nat û dot pisqîno merx. Koka merx de more beno, wîk neşîvê ho îlaz ra ceno. Vanê, coka ro ke qilencike, merx û mor îsonû ra jêde wes manenê. Ma ve xêr. Xêr ve selamet, xêr ama. Xêr mendo. Çitur a, rind a, durum rind o? Rind îme, na sate helê ma de. Tu çitur ya? Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ken. Çi wa uta, se kena? Tika mose pêcen. Ma mose yenê, toa çi vejîno? Tek tuk vejîno, tek tuk werdê ma vejîno. Na heta jêde mosey vejînê, na heta, wa na heta vejînê. Kamcî heta yenê? Hurca direkt vejînê, cêro yenê mosey. Mosey cêro yenê. Zor de çin ê, zor o senik a. Jêde mose qij vejînê ya girs vejînê? Girs ke vejînê, normal ke vejînê. Se kena yî moso tu ke pê guret? Ben wen, se bikerî. Ben wen. Rotene rê to bese kena rosena? Nêke, ma bese nêke biroşîme. Ma şîyo nînê ro to. Tu kotî ra ama ta, na dewe de nîsena ro, ta nîsena ro? Ez ta nîsen, dewine tay de, Çuxure de kas nêvanê. Ez uza ra o. Her roz yena ta ya kî? Gane yen, gane nîyen. Çinay rê yena ta, zov ca nîsona? Were mosu de emeklî no, were mosu de eğlenmiş ben. Yani zaman geçirmiş ken. Van ça, cor pê nîcena, ya kî na hete pê nîcena, ya aman ta pêcena, toa tu vana Golê Xizirî yo, coka ama îta? Ez seveta qurbanê dey bî, ez seveta dey ra nîyamo, o şekil nîyamo, eğlenmiş ben. Zor, zoruna çinê, tika ona, were yen ya nîjdî de eğlenmiş ben. Peki to ra qesena pers kir. Tu madem ta mosu pêcena, yîta ra ça vanê Golê Xizir? Ta se kenê, milet ke ame ta se keno, to zonena? Wela ez ey nêzon. Yî kanî zonê, ez ey nêzon. Zor nêken, tika bî ki tika mibarek ağır o. Tika ağır o, yani tika mose guretene doğru nîya. Çinay rê doğru nîya? Tabi, jîyar a, qirban beno tabi ki, efendim. Efsane o, tabi ki namê o esto. Yani ta mose guretena tu vana xirav o? Tabi. Tabi, yani tayne, tayne rê zî nîyo, yani were bismillah kem erzeme zî nîyo, were o zono. Ma Gola Xizir de hata nika Xizir ser o, Tuncelî de Xizir çut ane ra zon, ey ser o qesey kerd. Mordemo ke yîta Xizir de bîyo misayîv kam o? Ma rê Kêrsin beno. Dewrês Omiz. O Erzingan ra yeno. Herê yîno. Kalikê mi, ha, Dewrês Omiz Erzingan ra yeno. Herê yîno yeno. Ma Ap Xidir ra rica kerd, ey ma berdîme mezela Dewrêşê Milîs. Mezela Dewrêş Milîs raa dewa Milûse ra wa. Dewrêso Milîs, Dewrêso Milîs Kuresiz bîyo. Zaman de Kures, rew ra amo. Kuresiz bîyo. Xo ra ser a, ama xo nika ez nêzon vatena mi, va Erzingan ra vanê amo. Yanî ez henî eşkîne pê. Erzingan ra vanê herê yû amo. Hanî va xo ra ser amo, xo ra ser nêzon, xo ra ser hanî ke uza ra amo cî, ez nêzon, yanî rew ra amo. Ça Erzingan ra herê dîyo? Ya, î bi morde bona bî, se kerdo, herê yû, dema ke herê yû, o zaman uza ci rê nîyamo, ci rê amo ta. Îta mekanê û gîrê do. Virende amo kamcî dewe? Virende amo Milo. Milo. Ha. Dewa Milo kotî ya? Nawa ta ra. Malol naza, Malol nao. Gomê Dewrêşî yê xo yê dey o, uza kî yê dey o. Hem şîyo Gomê Dewrêşî hem Malol. Di cayê dey o bî. Dewres Miliz hata çi waxt wes vîyo? Key merdo? 200 serra, 300 serra tabî wes vîyo. 200 serra esta, 200 serra jêde esto. Honde, 200 serra esta. Ara serrê ke kalikê mi, ez a koto 80 ma, 200 serra, 300 serra esta. 300 serra bîyo. Tabî ma nêzonime o zaman, ewkê ma çinî bî, tabî ma ewko verê nêzonime, ma nêwendo ke bizonime. Ha, rew amo. 300 esto, 300. 300 serra esta. Nika mezela Dewrêş ser o paç girêdê milet, la girêdo, yî çinay rê girêdê, mom vîyesnê? Ê momî çinay rê girêdanê, ê xo rê yenê, ewkê xo rê tayê yenê, minete kenê, domonê xo rê minete kenê. Yanî zû nêwes kuno, zû ewk beno, yenê ci, ara ci rê duayî kenê, ya, dua wazenê ci ra. Ha. Nê duayê ho vîyerênê, yanî yek. Vîyerênê amo, kam ke amo, eke tayê benê ewkî, hasa ra xo xeletnenê, benê boyn, benê ewkî, yenê benê rind. Tayê benê lingî, yenê benê rind. Tayê ewk beno, yenê benê rind. Nêwes kunê, yenê, aynî yenê ser, qirbanê xo nîyazê ho yenê benê wes. Mezela Dewrêş Milij de mordemê esto. Wîk aşîra Milî ra wo. Wu, yîta kamo ke yeno na mekan, dîne rê xizmete keno. Dormê mezelo fîno ta, keno pak. Nika ey goş dîme. Ta sene kar kena apese? Tika ez devamlı gegen hefte rê orte de yon tika. Roza çarşemî, roza posemî. Milet yonê ci, qurbanu keno, nîyaz keno, vila qurbanu keno. Yon tika, sonda na çawra son. Yîta se kena? Ma temîlîgî bî keno ke, temîlîgî çinî bî, ca verdan sono. Yîta jêde kamcî sar yeno, kamcî milet yeno, yeno, nîno, se keno? Her aşîre ra genê. Her aşîre yenê. Yenê yîta se kenê? Mi yenê bîyanu wazenê bao. Bîyanu wazenê, bîyanu wazenê, muradu wazenê. Tu nê la girêda, boyna paç girêda da. Sene minete kenê? Vajme. Ma minete, dewlete minete kenê. Çe muradu bî, vanê muradê ma bike. Ya domanê ma nêweso, ya toayê ma nêweso. Ma rê muradê ma wek îlac bîn, derman bîn. Tuncelîye de kamo ke wayîrê keramet o, mezela dey ra, mekanê dey ra tey teverik benê. Pers kerîme, yîta ra kî teverik benê, nêbenê? Çik tey benê? To ra, tera to teverik tey benê, nêbenê? Benê, teverik benê. Çi benê? Ya toprak benê ha, wele benê ha. Benê se kenê a wele? Benê kenê o simenê ra. Naza zû bî, her kes yeno kiramete ser. Yeno nîyazo anê, qirbano anê, pêro yenê ser. Yanî kam ke yeno, aynî hewnê ho de kî vîneno. Yanî ta zof vînenê, sonê, yenê benê kewra, yenê sonê ewk. Eke toayê de xo benê, yenê xo erzenê îta, sonê îsê û yeno gurê. Ta jara Milûn a, aşîra Milûn a. Aşîra Milûn a, ya. Aşîra Milû ra qey, îsonê aşîra Milû ra qey îson yeno ta? Yenê, yenê, zof yenê, Milû nê, yabancî yenê, yabancî. Kureso lete jêde Kureso yenê, Alû yenê, Demonû yenê, pêro, yanî her aşîrê çeşîna pê yena. Yanî her aşîre ra yenê. Yenê ta mirod wazenê, yenê. Tayê yenê domon ci ra çinê, domon benê. Cinî yenê teberik danê ci, domon benê. Teberik çik o, Ap Xidir? Wele danê ci, na wele ke dê ci benê, uza kenê wertê xo, tenê kenê fekê xo, domon benê. Ya wele benê çê de, kenê wertê xo, xo a wele simenê, henî ma? Simenê, domonê xo benê. Pê manena ya. Yanî bîle ta ewk ra ameyî, Pilemurî ra ameyî ta ma da ci ber domon bî. Ameyî ta, ma vake, Haq kena vanê nîya nîna esto, ma ard ta da ci ber domon ci ra bî, belê domon ci ra. Peycê ameyî ta onc? Ya, yê peycê ci ra ameyî, qirbanê xo anî, zof yenê, yenê sonê. Serê Gola Xizir de bonê cem esto. No bon devdevê 7-8 serre ave virajîyo. Görevli yo. Mi 8 ser, 9 ser kî yanî başkanên, vekîlên kerde, başkanên kerde. Nika halen ez kî nika yönetim der o, görev kenine. Ez ve arkadaşunê ho ra. Halen ma devam keme. Yanî daha rind, daha kulturê ma rê, daha miletê ma rê xizmeta rinde bikeme. Görevê ho rê devam keme. Na bonê cem de se kenê, milet yeno ta se keno? Nika bonê cem de îta cem cêrîno, sema sonê, îşte civarê ma de ke çiqaş ewk estê, ewlîyay estê, enbîyay estê, jîyarî estê, namê dînî zikir kerîno, namê 12 îmamû zikir kerîno. Pîl kalkunê ma ra ke çi ke ma rê eke ew kerdo, ebe qesunê dîno halen ma o zîyaretê ho aynen o devam keme. Tuncelîye de lazê ju mordemek binê çix de manenê. Se keno, besenêkeno vezo. Teselîya hu kuna, veng dano Xizir. Xizir kuno herey. Mordemek heredîno Xizir ra. Xizir vejîno yeno. Vano ke, zoyv karê mi bî, to çi berd gos û kerrikê ma? Qarîno, hama şimşêrê destê ho dano çix ro, çix qilasneno ra, domonu wes û war werte vore ra vezeno. No ju kilama Tuncelîye de kî yeno ra zon. Vake to çi berde gos û kerrikê ma. So xo rê esmu çê de ret ke. O îşê to amo gino deştê ma. O îşê to amo gino deştê ma. Terkit û şumê ra tê keyî. Hewnê sewe nêkoto çesimûnê ma. Biko sefaqê sano ci. Mehemedî kert û gelû ser de silam da. Tomirê xo kerdo xo dest. Amo çixî ser o mi veng da. Vake kokim xo biçarne. Ha çewre şarî hewarê to de rusna. Mi nîyada nîşto ro ostorê qirê qickekî. Hewarê min ê feqîr de qerqerna. Tomirê xo kerdo xo dest. Verbe ci şû mi derdê xo ci ra va. Biko îzzetlemîş bîyo. Ostoro qirê vîyarna mi ra. Ardo çixî ser. Biko Alî kena ser ra fetelna. Qilincê xo ont we. Da piro werte de qilaşîya ra. Ci ra vejîyayî çiftê birayî. Ax teko zu zama. Vake bao cayê ma wenî ke rind bî. Cayê ewlîyawun û pêxambera. Çênekê da ozeve. Kerdî bî xismetçîya ma. To ewro dîrê rojo berdî na sero gos û kerrikê ma. Berdî na sero gos û kerrikê ma. Mi va biko qesû ra derg meke. Era mi ver kuye sowera çêverê gomê malê ma. Çêverê gomê malî dardo we. 45 malî amey tever têde sare birna. Biko haqa mo comerdîye. Ma ewro Tuncelîye de Golê Xizir ra ameyme dustê sima. Uza ra vejayme, ameyme Bonê Cem. Coranîya Golê Xizir de. Ta Xizir sima rê da naskerdene. Dora tepîya şîme mezela Dewrêş Milîş, Dewrês Milîş sima rê da naskerdene. Heftena Tuncelîye de zof ju ca ra yeme dustê sima, uza sero qesey keme, uza sima rê dame naskerdene. Hata heftena bimanê weşîye de.